Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip no Allah, ang mga lay paratiyaya, pemanintan ko Allah subhanahu wa ta'ala, paledin mapipia ginawa tanu langon na gusto mga pamilya tanu siyapan tanu Allah kuwapi anda tanu dan matatagu ang mga darpa isa diyang kaya kulilingat Pilipinas san sa Luzon san sa Visayas na gusto isang kay Pulo Mindanao na sampurna ko mga bangsa tanusan sa abroad inukanusan matatago sabab sadyang ko to dinyo di kapamangiluba sa mga kamapian o pamilya niyo na gusto yung tanong siya pang kanusan wala ko piti barang na mga country katataguan rakano iman to mga urip no Allah na ay kumagusen tanong sa makampat na sumipantag ko mga aturan o penggulaulan si ko kapupaka taling umarakatano alungan na Jumat so alungan na Jumat mga urip no Allah na gina ni maubaloy saslaan tanu mga saslaan tanu agoy si ko pitugoy na adun ang mga kalbihan madadalam ko alungan na Jumat di katoon si ko mga ped mga gawi namgawi ginan sabab so alungan na Jumat na ipon din sa punan ko ay manan yan na kaya pangadno Allah na ayad na miya piliyan gawi na so alungan na Jumat aron inilumbaw Allah so mga papanada mga masa ibarat o kaya turoon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu yawmin tala'at fihi asyamsu yawm al-jam'ah ay manan na ayam ya kapya-pya gawi sumibangon suwalungan na so gawi ya Jumat fihi khuliqa Adam wa fihi urkhil jannah wa fihi ikhrajun minha wa la taqumu as-sa'a illa fi yawm al-jum'ah yang kutu alungan na Jumat at igunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ron madadalam sukiad na ron minipantag sukiad na ko amatan wa Adam nagu ron minipantag so kinisoldnon sa surga nagurum pan minipantag so kaya pakalyunian sa surga kinitugalinian sa dunia nagu sukambang kita sang kaya dunia na si kipantagapan si ko alungan a Jumat. Yanan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini panguyatian rakatano so kapsa sa kuyatano mamagamal igira manuto alungan a Jumat sabab sa so madakla mga simba mga pupura mga simba si kipantag si sa diyang alungan na Jumat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialoy niyan si kuisa ko sabdan yan an Usama radiyallahu anhu annahu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ترك ثلاثة
jumaatin min ghairi udrin kutiba minal munafikin. Sa din sa tao ay ibagakian so telo mga Jumat makatundog-tundog kanabas kanyan mauudr manan yan na da rason tatarima na rason si isang kuta kinibagak niya nung kapitiba ba yan nas kanyan na kisurat kepada ko mga munafikin. Go isapan amya alwi Rasul sallallahu alaihi wasallam natigiyan man taraka thalatha jum'in tahawunan min ghairi udrin taba'a Allahu ala qalbihi. Sa din sa tao at ibabaan yan ay bagakian so Jumat makatundo-tundo at tulwa Jumat sa pantag sa kiyan daraynon yan akna ba mauungan nas kanyan na tutupan wallah subhanahu wa ta'ala so puso yan mangurip no Allah si sa Quran na marayaga tanto adyang ko to kinisugun wallah ko manan yan na sambay ang Jumat sa kinipaturay niyan rakatanuron ko kapsa sa kuya tano ko kitindagan si ko salatul Juma. Sa suratul Juma ayat ay kasapulo na miyalirun Allah subhanahu wa ta'ala at tiyawagyan so miyamaratiyayang tiyawagyan so mga Muslim mga ummatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apiratiran so Allah gusalong na mauri ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa darul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Hai so miyamarati atiku Allah na iray ni pananawag so sambayang Jumat fas'au ila dhikrillah na gagang kanusumong siku tadem siku Allah manan yan na kaya pa ko kita wala na gagang kanusumong siku o sambayang mana gagang kanusumong na di kano ay manan yan na pumukbukal di kano plolombat di kano ay manan yan na pianto na isendud ka na panggagang karosumong nagu padamanan yan na kabalaga karosumong pasaw ila dhikrillah dan yan usara sungkano si ko tadem ko Allah ay usar wallah na kanggagaan dito ang katakanggagaan na dito so paglatan o kalalakaw agusto kapagayases wadarul bay' nagu ayamanan yan na targan niyo so kandadaga nga so ayad na patot na igiraman ito piyagbangan sa Jumat si ko ikadu abang na minitargadan so kandadaga nga gusto kapag opisina gusto kambaso gusto lang ano galabak tano apan tagsa kadudunya dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun di na natig wala imapiyar kano amay kus kano na katawan niyo amay kus kano na ay manan yan na sumasabot kano fa idha qudiyatis salah na amay ko mapasad sa sambayang manan yan na miyapasad amin itindig sa sambayang Jumat na fantashiru fil ardi na pura-pura kano si ko lupa ay manan yan na pura-pura kano ko lupa na siyugutan no Allah subhanahu wa ta'ala kumasuitano ko magalabakatano mga pipya magalabaktano dataro ka kuwigan dataro ka paganad sa ilmo dataro manan yan na lang no magalabaktano
aku bayan tanong galabak ikasuswatu Allah wabtagu min fadlillah nagu bebanugan yun so mananyan na mga kakawasan Allah subhanahu wa ta'ala banugan yun so kawiyagan yun so pangisda na sungodan ko pangisda niyan so dimbasok na sungodan ko na dimbasukan so dindagang na sungodan si ko na dindagangan so umanisa na tarusan yan din so galabakyan mapipili yan na galabakyan suwaswat si ko Allah subhanahu wa ta'ala wadkurullaha kathiran nagu tatadminyo su Allah sa madaklatam mananyan ay rasisikan ko mga galbakyo na ninyo di pudi-pudi su Allah ninyo di panalamati su Allah sa ko mga pitibarangan ng mga kawiyagan ay pambagay niyan rakano nagupumangnikan ron sa kanyang buitito kumukontrol si ko di tano din banug na kawiyagan wa wadkurullah kathiran la'allakum tuflihun na tatadmini su Allah sa madakal mananyan na ibarat na uba ko maso waktu na simbang kapman su Allah na kumapman su waktu ang isa ibarat na maghrib niya maso asar simbang su Allah na ini pananawag man sa maghrib na si bang kaso Allah sa manuto na si isang kuto di nga di kambanuga ko kawiyagan nami sa sartaon din na diyang kuto di nga di katidintad mi ko Allah subhanahu wa ta'ala ngayon manan yan na isa arupan o Quran si ko kapakataling umarakatan o alungan Jumat Pedro na sudita no di ka preparado sang ko tagagawi ko Jumat. Naman yan na mapita na daon do ko Jumat na iman to gagawi na pupreparaduan tanos kanyan sa mga sambay nga mga sunna tahajud o di na preparaduan tanwa diyang ko to Jumat sang ko tagagawi ron na di tanro di tatawbat di tanuro di mamagistighfar, di tanuro din dikr, di tanuro di mananyan nanggagalbag sa suaswat tanong ko Allah kaya di ang utagagoy na Jumatad no to. Mapita na di ang kutong simbayang tanong sa masjid na paliugat si ko mga dato na so mga bay na siisiran doon ko mga darpairan way na basiran sa masjid na bitano siran ay mananyan na singkaan na sukasungiran sa masjid na pananggilaan niran o basiran makakakamutan nagupananggilaan niran o basiran makatetanusan basiran makafitna si kusiran ito ang mga dato Padapan sang kuto penggulaulaan tano sang kuto kaya paka talingo mau alungan na Jumat na suka pa kadakla tano ko salawat tano ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sa surasul na pianginsanan yan rakatano pakadakalan tano so salawat tanron igira manutu alungan Jumat sabab sa miyalo inian at igina akthiru min as-salati alayya laylat al-jum'a wa yawm al-jum'a fa inna salatakum ma'rudatun alayya pakandaklan niyo at igyan sukab salawat niyo rakon si ko kagawi ko Jumat nagusudaw do ko Jumat amata natigyan aso salawat yurakon na kita di umarakon natigyan so salawat yurak natigyan na kita di umarakon so sa manuto maurip no Allah na laon akab salawat itano ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seko gagawin ko Jumat na gusto daon doron na paledin ipsempay si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
diinggulalan siku mga malaikat susuguun Allah. Melalui niyan atigena inna lillahi malaika sayahina fil ardi yuballighunani an ummati assalam. Mata natigian anatigian mga malaikat wallah disiran di mananyan na disiran di pepasio, disiran di melakalakaw kasi ko lewaw lupa ipsumpairan natigin manay so mga salamiran disiran din dadalakaw si ko lewaw lupa kaso langan o sumyalam rakon sumyalawat rakon na ipsumpairan rakno to. Giyanan mga urip no Allah adna mga espesyal mga malaika ay buhay tanay ran sa dunia na si kualong na Jumat na pupuni mo niran sa mga salawat ko Rasul na gusto mananyan na mga salam ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay sampairan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pedepan pengululan tanu giramnya masuk along na Jumat na diang ko to kapu suti tanu ay mananyan na sukap suti tanu si ko mga badan tanu si ko kapuigu na gusi ko ay mananyan na kakakamutan na gusi ko gulalan si ko siwak so kalumpiwa ko mga ipantanu agianan so kubeanu nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ami aluinian asadin sa tao pigu siku alungan na Jumat nagu limpyo niyan sungip niyan sang gulalan sa siwak nagu manan niyan nakakamutan na ditar sa mapian ditar na orian yan na lumiwatigira sungsi ko sambayang sungsi ko masjid na dinyan rimpasan sa mga barasambayang kumahadapaniran na sembayang sa mananyan na tahiyatul masjid na urian yan na pamakinugnian so imam sa diskan yan lumiw sa taman sa dilumiw so imam naskan yan na prilaan wallah ko lawan namin dusan yan ko ipong kumiyaw na Jumat na taman sa diyang kuta Jumat akapapantagan. Peripen suun ng mga Muslim na so pensang takasuti adyang ko to kapangano ko tano agyagyan kanan kapangano ko nagyanan na wala na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisa parian so mga kapakatasako kano ko so Rasulullah na may panutul Abi Hurairah radhiyallahu anhu mata natigina sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pupungano ko niya natigian so mga kanukunian nagu pelebatan niya natigian so sumpayan sangkaya puro saya manan yan igira alwana Jumat sa danyang pankaliyo kusambayang Padapan suan tanu mangurip no Allah na diyang kuto kakabalaga sa masjid o mga datu melalui tanu to ang kakabalagan sa masjid sasadin sa kapakabalagaw to sa masjid nagyutod ni kala kakuan niya na balas nagugyang kuto kasungro o psiyambiyang sa masjid na sungruos kanyan tetak na so manan yan nakaplalakaw niyan sa kasungan sa masjid rampisa ding gagaan o gayid na kna ba di pag-assess na ba palalagui gayid na kasungan sa masjid na tetak na kanyan ko puso iyan na gusto mukar na niyan sa niniat niyan adyang ko to kasungan sa masjid na paratianin si ko Allah na wugyuto'y sembagian ko kaya pananalo Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya tiruan yan ng sahay niya maratiayang na igiray ni pananawag sa sambayang Jumat na gagang kanusumun sa masjid na niniat no to o sun sa masjid agyuto sembagian ko Allah ang ko to
kia liunian ko alainian kia sungyan sa masjid. Mialui pan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bituroyan atigena magtasa manigtasala yawm al-jum'ah wa ghassala wa bakkara wa abtakara wa dana واسمع وأنصت وكان له بكل خطوة يخطوها أجر سنة صيامها وقيامها. Emanonyan nasa din sa paigu udina emanonyan nasuti si sadyang kuto Jumat nagu kumabalaga sumun sa masjid nagu mubay si ko katampar si ko imam wastama'a nagu mamamaki nagu piya wa ansata nagu rumaranak sa kanyan kana lahu bikulli khatwa na uman minilakad yan sa kiasungyan sa masjid na balasan wallah sa Saraguna Simba Emaranyan na Saraguna Simba imbalason umani salakad ini sungyan sa masjid adiyang kuto Saraguna Simba na palayadin puasa so daun dauron na palayad tahajud so gagawin la hawla wala quwwata illa billah. Emaranyan na tanto to amalay balas kumabalaga ka sa masjid ira Jumat na taro sa mamamakinig kapipiya ko kambatiya sa kutbo imam na rumara nakakapipiya na sangkot oras na makapasad sa sambayang na imbugayar ka adyang kutwa balas awumani salakad minilakad ka sa kesong ka sa masjid na balasan sa Saraguna Simba ko Allah palayadan puasa sudaun doron na palaya tahajud sugagawiron. Beripan penggulaw lantan usang kutu Jumat na yang kutu kapakasul tano sa masjid na panananggilan tano o batano papangatatarapas o hadapan o mga barasambayang na sampurna yan na so di siyempre ang kapapantagan na ubatan o matarapas so hadapan yan na diyanan na miyak kalala ng karibatan si ko mga barasambayang bayran primpasi bayran patarapas so hadapan o bisa sambayang udi na bayran pakamblaga so dua katao na lumilip silang sangkuta paglatan yan. So, ayaman ini na kapamagadata. Mutu aturan ko masjid, ko kapakasold ka, na uba ka miyawri, na si kakakansang ko ta mga bakante si ko miyawri, apiapan saka naad na kadato ka, nagu aden padika ko, malay tamok, nading ito mapunggulaw la, kam lagi-lagi tino si ko masjid Allah subhanahu wa ta'ala. Paano nang gilayin ka o baka makatero sa masjid apiaso ka pakagiraw ka ko padika gaganakasan o di na tiniasan ka untod ka na dito ka pakay ka kibinasan yan so sambayang ka di ka pakay batanog pa makataro sa mga tao pungot ba tiniasan ka saya ka o di naganat ka o di na iskasi dataro to. So kasambayang sa tahiyatul masjid na miyalo yan nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam oras sa kapakasuluto sa masjid na pasambayang ka sa masjid pasambayang ka sa tahiyatul masjid apiapan saka na miyawmang ka aska su imam na pumbatiya dinan mauripun wallah nagu umakagdam ka sa yaman niyan na turog baka pakagdam sa turatod na dingga ketigrang ko ta turatod ka na ayaman niyan na mapia pungulaulaan ka na ganat ka natugaling ka sa ptedarpa ayaman niyan na suntudan ka na maluka saya tugalin sa ptedarpa
Gitu na isaw to pakauguper ka sa kadaan ko to kaptura to darka. Mahurip no Allah yang kay Jumat na madakol adyang kay mga aturan pangulawala ang tanusin ay isaw ng kuto kapbati ako Suratul Kahf piangisan raktanuan Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko hadithan an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a suratul kahfi fi yaumil jum'ah adaa lahu minan nuri ma baina al-jum'atain. Sa tigyan manahi sa kabatian yan so suratul kahf sa isang kuto gawiya Jumat na bugan wallah subhanahu wa ta'ala sa tihanian bugan yan sa sindo pun sa tihaya si kuwaya mananyan na paglutan na diyang kuto adwa Jumat. Diyan na kay importante diyang kuto kapbati atano si ko suratul kahf igira manuto alungan na Jumat. Gudi ka pa kay so kapamuasa ko Jumat tatabisen. Manan yan ayang kabupipusan so Jumat ada pada pipusan ka nagyuto na diuto ka pa kay. Kapakay bu o pipusan ka so Kamis o di na so Sabto datari gira manutong ayamul bid na minirampat so Jumat na kapakay no ta kapusan ka so manan yan na Jumat. Sa mananan mangurip no Allah na kasumpatan tanubuhay sa pamangnin tanu ko Allah mapipiyad na ginawa tanulangon nagu tarimaan Allah sa mga simbatan ron sa kasaba panuto so mga simbatan sa yamanan yan nakabubayar ko tanu Allah nagu kapakasulda tanu ko surga. Si Saingaran adyang kay madrasa tanu pingaranan sa madrasat Mustaqbal online channel na silam na kung skanulangon mga bangsa ko si isang kaya Pilipinas na gusan sa abroad kalangulangon niyo mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.